Io adesso domani mattina dovrei riuscire a passare tra una mattinata o non passare. Della prigione. Questo, perdoname, fa la foto, por favor. No, ma che cazzo è? Essa é a última da vez que eu fiz, tá? Eu nem olhei as minhas, porque eu nem olhei as minhas. Everything they put in here. Daniel, when he had to go to the tribunal, Olha só, tá bem. Ué, ma sì. Aproveita agora. Noi stiamo facendo 70 miliardi. Guarda che dopo poi... Lo so, dopo le guardiamo in treno, dopo vedrai che te le... Abbiamo parlato con un'altra guida, ma che cazzo è stato? Oh, adesso tu. Che belle, eh?